Iha fulan sira ida ikus ne'e, Timor-Leste hakat metin iha ninia ajenda de integrasaun iha panorama internasionál. Ita adere formalmente ba Organizasaun Mundiál do Komérsiu iha 2024, no iha dia 26 de outubro ita sai membru ho plenu direitu husi ASEAN, hanesan feitu istóriku no transformadór ida ba país. Halo parte OMC ho ASEAN hanesan odamatan ne'ebé nakloke ba merkadus foun ho oportunidades. Atualmente, esportasoens não petrolíferas Timor-Leste nian besik de'it 21 milhões de dólares kada tinan, liuliu husi kafé. Faktu ne'e hatudu hanesan dezafiu ida no mós oportunidade. Tanba iha merkadus foun iha kuadru OMC ho ASEAN, ita bele multiplika númeru ida-ne'e, garante ita-nia prezensa iha rejiaun. Rejiaun ida hanesan ASEAN, ho besik 680 milhões de potensiais klientes. Maibé, ho oportunidades sempre mosu responsabilidades foun. Ita-nia viziñu sira husi ASEAN hein hela atu Timor-Leste sai hanesan parseiru ida ne'ebé sira bele konta, parseiru ida ne'ebé bele kumpre ninia promesas, ne'ebé bele administra ninia rekursus ho forma sensata, no bele konsolida instituisoens ba ninia mellór funsionamentu. Ita iha mós kontestu oportunidades versus responsabilidades, maka Timor-Leste bele projeta nia lian iha korredores sira ne'ebé foti desizoens rejionais, lian ida ne'ebé hili pás em vez de konflitu, no diálogu em vez de divizaun.